Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 12 mac, 2019, añí Nur Hawar. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Mamra mazé uggúa manúic mari félaiye buli hoór Mog, ziba Bormar hóborottú ainné Mog. Yar agó femili, ma baf duizon mari félaiye hoór militeri. Moijjé de íba Mog, militeri maijjé de. Yar age dunizon Mog, militeri maijjé de hoór. Hotá asé bútore. Tóile Arkanor mazé ziyán Rakhain Pri buli hoi 45 mottar de asé, tará Akhana Champa gorér, mani 45 mottar ziyán program goijjé Arkanor mazé, mani ziyánore Rakhain Pri buli hoi ero banai diyé. Híyanore 45 mottar ziyán Champa goijjé, híyanor mazé Tomadaiye ekkán siñçí di beçaiye. Siñçí yíanor mazé ki ki hoiyé. Yar bade ICJ r de asé mamala loiyóre Rohingya ókkolore beci, Rohingyar daidoñr ókkolorottú beca beci riport ókkol, hotábattára ókkol loiyó loro. Motolob ki? Bout hotá asé bútore. Tóile Mamra mazé ziba uggúa manúic mori giyé hoór. Manúic zedún manúic moron bila waja, ín insaniyotor nuksan, cahe íba ze honó zati ók. Íba ze honó zati ók, íba insaniyotor nuksan. Kiyólla uggúa manúicottú duniya yíanot háibar loibar, basi táibar ekkán hók asé. Zetón base. Híba zetó tuníkiye mare de éçe mori zagói, tuníkiye nuksan gore de éçe mori zagói. Filhál moot de Allaye gorí fare de, ítarau hoór, Bogobane gorí fare de, en hoór, ar kiye hoór de ki, de asé, foraye gorí fare de, en hoór, ze ziyán hoór eriya. Zattú ziba asé eri. Lekin tuníkiye maronor duara more de óile, híyan insaniyotor nuksan en hoór de. Zibaye maijjé, militeri saik gorí bolla nozon manúic loi giyói bóle, héçe ezzon manúic de asé, mora faiyé ar bad baki de asé, ancto zon manúic tará ratot asé en hoiyé. Háto aní kageyó, duizon héndilla mari félaiye, militeri saikel loi giyé de éçe. Militeri hoó de inde dahait, hín duniya agagura héndilla, dahait. Ítara maincóre no de yíanore, tará mone hoó de héndilla gorí oro ói banaibó de. Íba óilde dahait. Tóile ítara mari félaiye en hoór, tará de asé, giyattú bisar sar, zará niki héndilla lok héndilla komicon ókkol asé, human right or komicon ókkol zará asé, tarár hañsé modot sar. Lekin héçe yó hoó de ki 140 zon foijjonto de asé, tará, manúic mori giyói. Duk faiyé 140 zon foijjonto manúic duk faiyé, 100 foijjonto manúic de asé tará mori giyói militeri maronor zoriya, taipu onor zoriya. Ehón yar bade só, añárattú, taráttu mori giyói de hín lisot asé. Kiyólla lisot asé de, taráttu manúic hom moijjé de tálla. Añára Rohingyaye uggúa Mogore nuksan goijjí de héndilla nái. Cótot mazé 99 percent. Uggúa Mogore Rohingyaye nuksan goijjí de 99 percent no táibo. 1 percent táile ín hoijja bozza óiye de héndilla óile óibo de. Noóile 99 percent no táibo. Rohingyaye Mog uggúare nuksan goijjé de héndilla. Lekin Moge 99 percent Musolmanore nuksan goijjé de héndilla asé. Moge, Rakhaine no, Rakhain asas, Rakhaine no, Moge. 99 percent Moge nuksan goijjé de héndilla táibo. Asé. Tóile étalla bóli óre taráttu nuksan óiye de, ziín manúic moijjé ar duk faiyé, híin de asé taráttu hísab gorí rakí faijjé hom de étalla. Kiyá taráre bana militeri loiyóre hoijja baziyóre bóli hoiyóre zailla zettóra noiyé, héttora noiyé de. Lekin Rohingyar torfóttu honókkan anokcá tará no fa. Tóile tará Mog ókkole de militariye duni fatiye anokcá diyóre te añáráre Bangladec nura diyé, za moijjé basi hozon aiccé. Añára mora goni no fari, baiccé hozon yían gona foijjé de añáráttu mora goni no fari. Beggín mora. Hítara de mora goni farer. Kiyá bekkín basa asé de, étella 100 manúic baiccé de, moijjé de, taráttu en hoódde. Hísafe kitafe ki hoódde, hoódde 100 manúic moijjé de. Taráttu 100 manúic moijjé de, toi, baiccé de beggín. Ar 150 tánik, 140 zon ánik de asé, tará hospitalor mazé asé, tarár gona mozin. En hoódde hín, ítarar Arkanor sorkaror torfottí hoódde hotá hín. 140 zon duk faiyé, 100 moijjé, en hoódde. Lekin añárattú, Rohingyattu, kiyá taráre de ek party loi hoijja baijjé de étalla. Añáráre de tor mazé duní party nuksan goijjé hísafe, añárattú baijjé, baiccé hozon yían saá foijjé de. Moijjé de hín añára goni uddá raái no fari. Moijjé de hín ki goni zaibo, bekkín mora. Duní party e zettór mazé añáráre nuksan goijjé, añára moijjé de hín gonat mazé raái no fari, bekkín mora de étalla, baiccé hozon yían hoó. Ziín baiccé, hín decór bútore nái, hoggúa Bangladecót aiyóre baiccé de zeddúr baiccé eddúr. Bas. Hálot héndilla. Toi en hoilé tará goni raái faijjé, añára goni raái no fari, añára ze asé ziañta goni raikké, hozon ziañta asé. Toi tará yíanor mazé yó Mok loiyóre Borma loi mili aijjó foijjonto nuksan gorát Rohingyare, Rakhain ókkol bad. Rakhain no, Rakhain hodin beci cánti, miliyóre tákoiya, cántir bútore rakóiya Rakhain asé. Rakhain ókkol aijjó foijjonto Musolman loiyóre, Rohingya loiyóre beci mili tákoiya, ehón mili asé de yó asé bout. Za kessú ehón Arkanor mazé Musolman ókkole tura bout modot far, hín Rakhain ókkolottú fadde, Mogottú no. Mogottú fadde no, Rakhain ókkolottú fadde tura bout to, mane ki kessú sára, kessú, kessú. 10 percent, 20 percent ziín sára far, helip far, hín Rakhain ókkolottú fadde. Mok ókkol sáfi military loi miyaiya, military loi miyaiyóre Rohingyare nuksan gorédde. E foijjonto ehóno, aziya haliyar hotá yó. Kiyólla, aziya haliyar hotá ekkán lamba asé, ziyán ekkán aikká ba sakki farar mazé, ebbere awaz diyóre, tuáñra insaran loi bái, muisaran loi bái, en hoilde, yíanor babote hotá ekkán lamba asé. In talk show mazé aijjó, RFA mazé, yían lamba boyan gorá zaibo. Tóile, yar bade só, Arkanor mazé 45 motta ibá tempa goijjé de, zibá uggúa Rakhain Free buli hoiyóre Musolmanottú sinaiyóre. Mok ókkole goijjé, military sorkarore tará átot gorí odode yó Mok ókkole goijjé de. Military sorkarore átot gorí, Arkanor military aiccé tolor façi gola di. Beçi uggúa bazai di ibáre. Engorí engoríyóre fottí zone zodi, zeto zon military eçé aiyé, héto zone zodi ezzon, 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 ezzon rengu mazé zodi moóni zodi loizar goi de óile, hodún zat miyai giyói ekule. Toi tará beçi aindóra tá ham gorai faijjé. Zaite zaite beci manúic de asé tarár bútore goli giyói, maiyafuain. Morotfua aiccé, military boniyóre, nazaka boniyóre, bordarot aiccé, mac 3 mac, 4 macor bútore taré uggúa gola di, íte íba loiyóre giyói. Íba loiyóre ekkuare Rengun giyói, ekkuare Rengun farai giyói. Héndilla uá beci. Tóile tará yá yó, añáráre de asé, Rakhain Free sira goijjé de, tarár namot goijjé de, híyo añáráre nuksan goríyóre hone odode Mok ókkole. Añára uggúa koum eçe already así. Añára zaga yíanor bacinda, añára original asas. Lekin yíaye yó Mok ókkole zaga yíanore tará loi hoiyóre, tará namot mazé sira gorí military reserve diyé de beci beci. Toi híntu tar song hotá yían lami aiyóre tarár namot mazé registry gorí diyé. Yían Rakhain ókkolor training en hoiyóre. Tóile yíanor mazé 45 motta ekbar, duibar, tinbar, sairbar age goijjé hoóñtte hon hoóbo, gorát accíle en óibo, hóbor sára gorát accíle en óibo, noóile nái en óibo. Héñtte surat engorí popular no accíl. Ehón ottór mazé tará ekkuare hísab dóijje de 45 motta, gelle bosór 44 motta accíl, e bosór 45 motta óiye. Te yíanor mazé Tamedhaye ekkán siñçí di feçáiye. Zibá raza boinné ehón íba ekkán siñçí di feçáiye. Siñçí yíanor mazé ki hoósso? Hóde tuáñra Arkan hóde Rakhain Free ziyán asé, yíanor mazé de asé beci, yían ekkán omrong goijjé de zaga, omrong hóde beci faidabonti zaga, beci mozbuti zaga, beci yíanottí de asé ahár ohár, beci faida ókkol ó. Te zaga yíanottí, zaga yíanot mazé kómpru beci homor, tótare beci homor, amodoni giya mane ki zaga yíanor manúic mumikká beci hom zar, yíanor mazé de asé beci kessú goríbar táke giyó gorá forer. Toi Cokpru Simengkeng hoódde ziyán ekkán yad asé, sipore zum banaibálla hoór, Mengala fut banaibálla hoór, Cokprur mazé. Tóile yíano, yían gorí dibo, goríbo, yíanor hotábattára soler, kula dengor hálore kule kule ful dibálla. Yiáno hotábattára soler, Indiyar loiyóre, Indiya sorkare fucá lagaibó, Indiya sorkare goríbo. Kula dahálore kule kule. Tóile Rengunot de Fattirkilla ziyán aikká foijjonto ziyánor mazé niki ekkán garir rasta kúille, yián de asé already óiya, eçe aró mazé mazé biris ókkol ziín asé, iíno bekkín goijjé de, yián ekkán faidar ham óiye, aró beci endilla goríbar asé, kamiyabir doroza. Hone acá dilo de razaye. Razaye yián koum ibare acá dilo de, aró tótare gorá foribó, goríbar asé. Tó razar íntú yó honó ekkán Rohingyalla no aiyé de óile kiccú ekkán. Rohingya ókkolottú báfa foredde. Razar íntú yó Rohingya ókkololla no aiyé de óile. Ong Sengani, Fatollani, Muinna Cuñçi, Hala Cuñçi, íbar ganottú yó no aiyé de óile. Mane, fúana yíanottú yó zodi no aiyé de óile. Honó militarir torfottú yó no aiyé de óile. Honó Bormar koumor bútor torfottú yó no aiyé de óile Rohingyalla. Mogor torfottú yó zodi honó ekkán no aiyé de óile. Aijjó ki soódde tuáñra? Aijjó ki soódde? Aijjó ki buzódde? Bormar mazé raza, Ong Sengani, military, parliament, Mog, zeto dóilla zeddún opposition ókkol asé, hí honó mikáttu zodi tuáñralla kiccú ekkán háir dahá no zadde óile, nái. Tuáñra aijjó ki soór? Ki goríballa soódde? Ki óibo de tuáñra? Ki óiba de? Behétor kucíc goró. Rasta nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.